Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Oke, ketemu lagi di channel saya Cahya Teknik 02 Babay ya. Kali ini kita bikin konten bongkar mesin cuci ya. Pengiringnya nggak bisa gerak. Oke, sebelum lanjut video ini jangan lupa like ya, dan subscribe buat dukung video saya. Bagi yang udah like, semoga rezekinya lancar. Coba ya, cek arus dari PLN dulu. Tiga itu sentuh please, pas putus. Kita coba ganti kapasitor ya, 3,4 mikro. Oke guys, mutar. Berarti itu cuman kapasitor doang ya. Itu 3,4 ya. Sedangkan yang ini 3 mikro. Ya. Ini punya saya sendiri ya.